Le vent salé de la Méditerranée fouettait le visage de Léna comme une gifle inattendue, tandis qu'elle franchissait le seuil de la villa familiale perchée sur les falaises de Cadaqués. Ses mains tremblaient sur la poignée de la porte, et son cœur cognait si fort qu'elle en sentait les échos dans ses tempes. Ce soir-là, pour ses 18 ans, elle avait décidé de tout avouer, son amour pour une femme, cette vérité qui la rongeait depuis des mois comme un feu couvant sous la braise. Maman. Papa. Je suis lesbienne. Les mots sortirent de sa bouche comme un cri étouffé, brisant le silence de la salle à manger où la table était encore dressée pour la fête, bougies éteintes, gâteau intact, verre de cava à moitié bus. Ses parents, Élise et Thierry, se figèrent, leurs fourchettes suspendues au-dessus des assiettes de paella fumante. Élise, avec ses cheveux blonds coupés au carré et son regard bleu perçant, posa lentement sa serviette, comme si le monde entier ralentissait autour d'elle. Thierry, robuste et moustachu, avec cette allure de pêcheur provençal exilé en Catalogne, tout ça dans son poing, les yeux rivés sur sa fille comme s'il la voyait pour la première fois. Léna avait 24 heures pour digérer le choc, mais ce ne fut pas le coming out qui la terrassa. Ce fut la révélation qui suivit, murmurée dans l'ombre du salon, alors que la lune se levait sur la baie de Portliga. « Ma chérie, » dit Élise d'une voix brisée, les larmes coulant sur ses joues poudrées, « nous ne sommes pas tes parents biologiques. Tu as été adoptée, il y a 18 ans, dans un orphelinat de Barcelone. Nous t'avons aimé comme la nôtre, mais nous pensions que tu ne le saurais jamais. » Thierry hocha la tête, impuissant, ses larges épaules voûtées sous le poids d'un secret qu'il portait depuis la naissance de Léna, ou plutôt, depuis qu'il l'avait ramenée, minuscule et anonyme, enveloppée dans une couverture brodée d'un nom inconnu. La jeune fille recula, trébuchant contre le piano où traînaient encore les partitions de Chopin que sa mère lui avait apprises enfant. Adoptée. Lesbienne. 18 ans. Les mots tourbillonnaient dans sa tête comme les vagues enragées en contrebas. Elle s'enfuit dans la nuit, pieds nus sur le sentier rocailleux menant à la plage, le sel de ses larmes se mêlant à celui de la mer. Comment avait-elle pu vivre une vie construite sur des mensonges? Et cet amour qu'elle venait de confesser? Cet amour pour Margot, sa meilleure amie depuis l'adolescence, qui l'attendait peut-être en ce moment même dans leur café préféré de Figueres, était-il réel? Ou juste un autre mirage dans ce désert émotionnel? Margot. Le simple fait de penser à elle apaisa un instant le chaos. Elle s'était rencontrée 5 ans plus tôt, au lycée français de Girona, où les filles de familles expatriées françaises comme elles fuyaient l'ennui des villages catalans en se réfugiant dans des clubs de lecture et des soirées clandestines sur la plage. Margot, avec ses 20 ans fraîchement fêtés, ses cheveux noirs coupés courts qui encadraient un visage aux traits anguleux et passionnés, et ses yeux bruns qui semblaient toujours percer les âmes, était la force vive de leur duo. Fille d'un galeriste parisien et d'une professeure de littérature, elle incarnait cette élégance française un peu snob, tempérée par une tendresse infinie pour les âmes perdues. Léna, en revanche, était la douceur incarnée, cheveux châtain mi-longs ondulés, yeux verts hérités d'un fantôme génétique, et une silhouette fine moulée dans des robes bohèmes qui flottaient au vent comme des voiles de liberté. Ce soir-là, au lieu de la fête, Léna atterrit chez Margot, dans l'appartement exigu au-dessus de la galerie d'art de son père, rue de la Rambla à Barcelone, un exil temporaire des deux familles. Élise et Thierry ayant insisté pour emmener Léna à Cadaqués pour une célébration intime. Elle tambourina à la porte jusqu'à ce que Margot ouvre, enveloppée dans un châle de laine, les cheveux en bataille et l'air ensommeillé. « Léna ? Qu'est-ce qui se passe ?
Tes parents t'ont jeté dehors, demanda-t-elle, tirant son amie à l'intérieur sans attendre de réponse. Assise sur le lit défait, entourée de toiles inachevées et de livres de Colette empilés en tours précaires, Léna déversa tout. Le coming out, raté et pourtant libérateur. La révélation de l'adoption, comme un poignard dans le ventre. Margot l'écouta en silence, ses doigts fins traçant des cercles apaisants sur le dos de Léna, jusqu'à ce que les sanglots se tarissent. Et moi dans tout ça, murmura Margot enfin. Sa voix un filet de velours dans l'obscurité. Tu m'aimes vraiment? Ou c'est juste la panique qui te pousse vers le premier refuge? Léna leva les yeux, capturant le regard de Margot dans le faisceau lunaire filtrant par la fenêtre. C'est toi depuis le début. Depuis ce baiser volé sur la plage de Rose. L'été dernier. Quand on riait des vagues et qu'on se croyait invincible. Elles s'embrassèrent alors. Pour la première fois sans peur. Lèvres salées par les larmes. Corps se cherchant dans l'urgence d'une vérité partagée. Mais au fond de Léna. Une ombre persistait, qui était-elle vraiment? Une orpheline française élevée en exil catalan? Ou une étrangère dans sa propre peau? Les jours suivants furent un tourbillon. Élise et Thierry, rongés par la culpabilité, tentèrent de recoller les morceaux. Des appels larmoyants depuis Cadaqués, des promesses de thérapie familiale, des aveux sur l'adoption, une grossesse anonyme, un abandon dans la nuit pluvieuse de Barcelone. Et eux, couple stérile en quête de miracle, qui avait payé cher pour ce secret. Nous t'aimons. Ma puce, répétait Élise. Sa voix craquelée par le téléphone. Mais Léna, revenue à Barcelone avec Margot, se sentait comme une coquille vide. Elle errait dans les ruelles du Barry gothique, main dans la main avec sa compagne, évitant les regards curieux des touristes français qui peuplaient la ville comme une invasion bienveillante. Margot, pragmatique et fougueuse, insista pour creuser le passé. On va trouver tes racines. Ensemble. Ce n'est pas une fin. C'est un début. Elles passèrent des après-midi entières dans les archives de l'hôpital de la Santa Creu, fouillant des registres jaunis sous la lumière tamisée des néons. Rien. Pas de trace d'une naissance en 2007. Pas de nom de famille pour la mère. Seulement un numéro de dossier, 47 à 9. Peut-être qu'elle était immigrée. Spécula Margot. Ses doigts noircis par la poussière des vieux papiers. Ou qu'elle a menti surtout. La tension montait doucement. Comme une marée inexorable. Léna, qui avait toujours rêvé d'étudier les arts à la Sorbonne, se voyait maintenant piégée dans cette incertitude. Et Margot, avec son tempérament volcanique, commençait à craquer sous la pression. Une nuit. Après une dispute futile sur un billet d'avion pour Paris, tu fuis. Léna. Tu fuis au lieu de faire face. Elles se séparèrent dans la fureur. Porte claquant. Mots blessants lancés comme des flèches. Pourtant, l'amour les rattachait. Fragile et tenace. Léna passa la journée suivante à errer seule le long de la Rambla, observant les artistes de rue qui peignaient des portraits fugaces. Elle s'arrêta devant un tableau, deux femmes enlacées sous la pluie. Style impressionniste à la Monet, avec des touches de bleu et de gris qui évoquaient les humeurs changeantes de la mer. C'était Margot qui l'avait acheté. Un cadeau d'anniversaire secret. Les larmes revinrent. Mais cette fois, mêlées d'une détermination nouvelle. Le soir venu, elle frappa à la porte de l'appartement. Margot ouvrit. Les yeux rougis. Un verre de vin à la main. Pardonne-moi, murmura Léna, se jetant dans ses bras. Elles firent l'amour pour la première fois.
Lentement. Explorant chaque courbe comme un territoire inconnu. Sous les murmures de la ville endormie. Je t'aime. Souffla Margot contre sa peau. Et Léna y crut. Pour un instant suspendu hors du temps. Mais le destin, ce farceur cruel à la manière de Maupassant, avait d'autres plans. Une lettre arriva une semaine plus tard, cachetée d'un sceau officiel de l'orphelinat. Élise l'avait fait suivre depuis Cadaqués. À l'intérieur, un nom, Sofia Ramirez. La mère biologique. Et une adresse, un quartier pauvre de Badalona. À 1 heure de train de Barcelone. Léna sentit le sol se dérober. Était-ce la clé? Ou une nouvelle porte vers l'abîme? Le train pour Badalona cahotait sur les rails rouillés, emportant Léna et Margot à travers les faubourgs industriels de Barcelone, où les usines abandonnées se dressaient comme des squelettes rouillés contre le ciel plombé. Léna serrait la lettre dans sa poche, ses doigts froissant le papier fin jusqu'à en faire une boulette compacte. « Et si elle ne veut pas me voir » murmura-t-elle. Le front contre la vitre froide. Margot, assise en face, posa sa main sur le genou de sa compagne. Un geste ancré dans la réalité brute. Alors on rentre. Mais tu dois essayer. Mon amour. Pour toi. Sofia Ramirez vivait dans un immeuble délabré du Raval. Un labyrinthe de ruelles où l'odeur de friture et de jasmin se mêlait aux cris des enfants jouant au football sur les trottoirs fissurés. Elles frappèrent à la porte du 3e étage, le cœur battant la chamade. Une femme d'une 40aine d'années ouvrit, les cheveux noirs striés de gris noués en un chignon négligé. Les yeux verts identiques à ceux de Léna creusés par les cernes d'une vie usée. Elle portait un tablier taché de farine. Et derrière elle flottait l'arôme d'un ragoût mijotant. Si, demanda-t-elle en catalan teinté d'espagnol, avant de se figer en voyant le visage de Léna. Dio mio. La révélation fut un ouragan. Sofia les fit entrer dans un salon exigu, meublé d'un canapé affaissé et d'étagères croulant sous les livres en castillan des romans de Garcia Lorca. Des poèmes de Federico. Des vies brisées en vers libre. Elle pleura. Beaucoup. Racontant son histoire en un flot de mots entrecoupés de hoquets. Jeune danseuse de flamenco à 19 ans. Enceinte d'un amour fugace avec un guitariste gitano qui l'avait abandonnée pour les routes d'Andalousie. L'accouchement dans la douleur. Seule. Dans cet orphelinat anonyme. Je t'ai appelée Léna. Confia-t-elle. La voix tremblante. Comme la lumière du matin en occitan. Parce que tu étais mon aube perdue. Mais la misère l'avait forcée à l'abandon. Un choix qui la hantait chaque nuit. Margot, traductrice improvisée entre le catalan et le français, serra la main de Léna sous la table basse. Ses ongles s'enfonçant légèrement dans la chair pour ancrer la réalité. Pour la première fois, Léna vit son reflet dans une autre, cette femme brisée mais résiliente, qui avait reconstruit sa vie comme serveuse dans un bar à tapas, élevant seule un fils de 15 ans. Matteo. Un adolescent maigrelet aux yeux sombres qui les observait depuis le couloir avec une curiosité méfiante. Tu as un frère? Souffla Sofia. Et Léna rit nerveusement. Un son étranglé qui fit écho dans la pièce. Les retrouvailles ne furent pas un conte de fées. Il y eut des silences lourds. Des questions inachevées. Pourquoi n'as-tu pas cherché? Comment as-tu vécu sans moi? Sofia expliqua la honte. La peur. Les années de survie dans l'ombre de la Catalogne post-franquiste. Où les secrets étaient des armures contre le monde. Léna. Quant à elle. Parla de ses parents adoptifs Élise la raffinée. Thierry le bourru avec une amertume qui s'adoucissait peu à peu en gratitude. Ils m'ont donné une vie. Mais toi. Tu m'as donné l'existence.
De retour à Barcelone, l'euphorie céda la place à la tempête. Margot, qui avait supporté les nuits blanches de Léna avec une patience d'ange, craqua enfin. Tu changes, Léna. Tu parles de Sofia comme si elle était la clé de tout. Et moi? Je suis quoi? Un pansement temporaire? La dispute éclata dans leur appartement. Verres brisés sur le carrelage. Mots acérés comme des lames de rasoir. Margot avoua sa propre peur, celle d'être abandonnée. Comme sa mère l'avait été par son père. Un peintre volage qui collectionnait les muses au lieu des familles. J'ai besoin de savoir si tu m'aimes pour de bon. Ou si c'est juste cette quête qui te tient debout. Léna, déchirée, s'enfuit à nouveau cette fois vers Cadaqués. Chez Élise et Thierry, qui l'accueillirent avec des bras ouverts et des excuses infinies. La villa, avec ses murs blancs éblouissants et ses volets bleus, semblait un havre fragile face à la mer déchaînée. Là, sous le regard bienveillant de son père adoptif, qui lui apprit à pêcher aux premières lueurs de l'aube, Léna commença à assembler les morceaux. Elle appela Sofia. Des conversations timides qui grandissaient en confidence. Et Margot. Margot lui manquait comme un membre fantôme. Une absence qui pulsait dans chaque battement de cœur. Le conflit culmina lors d'une visite impromptue. Margot débarqua à Cadaqués un après-midi pluvieux. Trempée jusqu'aux os. Son chemisier collant à sa peau comme une seconde couche de vulnérabilité. Je ne peux pas vivre sans toi. Mais je ne peux pas te regarder te perdre dans le passé. Elles se promenèrent sur la plage de Port de la Selva. Pieds dans l'eau froide. Le ciel gris reflétant leurs humeurs. Léna confessa tout, sa peur d'être indigne d'amour. Sa colère envers Élise et Thierry pour le mensonge. Sa fascination pour Sofia qui masquait une soif de racines. Mais toi, Margot, tu es mon présent. Mon futur. Si tu veux bien de moi. Elles s'embrassèrent sous la pluie. Un baiser fiévreux qui lava les doutes. Mais la trahison guettait encore. De retour à Barcelone, Léna découvrit une lettre de Sofia, non pas une confidence, mais une demande. La mère biologique, malade d'un cancer foudroyant, réclamait de l'argent pour des traitements pas pour elle. Pour Matteo, son frère. Était-ce sincère? Ou un chantage subtil né de la désespérance? Léna, généreuse par nature, envoya ce qu'elle put, vidant ses économies d'étudiante. Mais le doute s'insinua. Poison lent. Margot, sentant la fissure, devint distante. Une nuit, après un dîner tendu dans un restaurant du Born, elle lâcha la bombe, j'ai rencontré quelqu'un d'autre. Une fille de la galerie. Camille. Elle ne porte pas le poids du monde sur ses épaules. Les mots frappèrent Léna comme un raz de marée. Trahison. La plus cruelle, car venue de l'être aimé. Elle hurla, pleura, brisa une lampe en porcelaine qui vola en éclats sur le sol. Comment peux-tu? Après tout ce qu'on a traversé. Margot s'en alla, laissant derrière elle un vide abyssal. Léna erra dans la ville comme un fantôme. Visitant Sofia à Badalona pour des après-midi silencieux où elle parlait de tout et de rien de flamenco. De littérature. De la mer qui unit et sépare. Matteo, le frère, s'ouvrit peu à peu, partageant des parties de cartes et des rires forcés qui sonnaient vrais. Mais au fond, Léna se sentait plus seule que jamais. Élise et Thierry, alertés par un appel paniqué, vinrent à la rescousse. Une réconciliation familiale à Cadaqués, dîner aux chandelles. Promenade philosophique le long des sentiers de Dali.
où Thierry raconta ses propres secrets, une jeunesse rebelle à Marseille. Un amour perdu en mer. L'adoption n'était pas un mensonge. C'était un choix d'amour, dit-il. La voix rauque. Élise, plus émotive, offrit un collier ancien. Un pendentif en forme de coquillage gravé d'un « L » ambigu pour Léna. Ou pour l'amour. Quelle qu'en soit la forme. Pourtant, le cœur de Léna saignait pour Margot. Elle écrivit des lettres qu'elle n'envoya pas. Des poèmes à la Verlaine, emplis de passion et de regret. Tu étais ma Costa Brava, mon refuge sauvage. Sans toi, je suis une île déserte. Une semaine plus tard, un appel, Margot. Voix brisée. Avouant que Camille n'était qu'une erreur. Un pansement pour sa propre peur de l'engagement. Reviens-moi. Léna. On recommence. Sans ombre. Le retour de Margot fut un baume fragile sur une plaie encore vive. Elles se retrouvèrent dans un petit hôtel de Sitges. Une station balnéaire chic où les couples de même sexe déambulaient main dans la main sans craindre les regards. La chambre donnait sur la mer, avec des draps blancs qui sentaient la lavande et le sel. Plus de secrets, promit Margot. Ses doigts entrelacés à ceux de Léna. Leur corps se redécouvrant dans la lumière tamisée du soir. L'amour reprit, ardent et renouvelé, ponctué de rires nerveux et de murmures d'excuses. Mais la trahison avait laissé une cicatrice, une ombre qui planait sur leur nuit. Sophia, de son côté, s'affaiblissait. Les visites à Badalona devinrent rituelles. Léna arrivait avec des gâteaux de la boulangerie française du quartier. Margot avec des livres de poésie lesbienne, des œuvres de Nathalie Barnet, traduites en castillan, qui faisaient rougir Sophia d'un mélange de joie et de nostalgie. Matteo, ce frère inattendu, devint un pont entre les mondes. Il apprenait le français à Léna en échange d'histoires sur Paris. Et admirait Margot comme une grande sœur cool, avec ses blagues pinces sans rire et ses playlists de musique indie française. Pourtant, le cancer rongeait Sophia comme un feu intérieur. Un soir d'automne, alors que les feuilles des platanes de la Plaza Royale tourbillonnaient dans le vent, elle confia à Léna un secret plus lourd que l'adoption elle-même. Ta naissance. Ce n'était pas un amour gitano. C'était une erreur. Une nuit avec un homme marié. Un touriste français qui m'a promis le monde et n'a laissé que des dettes. Les yeux verts, miroirs jumeaux, se fixèrent dans un silence assourdissant. Et toi, ma fille, tu portes peut-être son sang noble, ou sa malédiction. J'ai menti à l'orphelinat pour effacer son nom. Léna rentra à Barcelone hébétée. Le poids de cette nouvelle trahison, non pas de ses parents adoptifs, mais de sa chair la clouant au lit pendant des jours. Margot veilla sur elle, infusant du thé à la menthe et lisant à voix haute des extraits de Le deuxième sexe de Beauvoir, pour rappeler que l'identité n'était pas une prison. Mais la jalousie couvait, voyant Léna si absorbée par sa famille biologique. Margot se sentait reléguée au second plan. Et nous, demanda-t-elle un soir, alors qu'elle dînait sur la terrasse d'un restaurant vu sur la Sagrada Familia. Quand est-ce qu'on construit notre histoire? Au lieu de réparer les ruines des autres? Le conflit explosa lors d'une fête d'anniversaire pour Matteo, à Badalona. La petite maison était remplie de voisins gitans, de guitares flamenca et de danses endiablées. Léna, vêtue d'une robe rouge inspirée des traditions catalanes, tournoyait avec son frère, riant pour la première fois depuis des semaines. Margot, en retrait, observait, un verre de sangria à la main, jusqu'à ce qu'une danseuse aux courbes voluptueuses, une amie de Sophia, l'invite à la piste. Elles dansèrent, trop près, trop longtemps,
Elena surprit le regard complice. La jalousie. Cette vipère la mordit au vif. La dispute fut violente. Dans la cuisine enfumée où mijotait un paella géant. Tu flirtes avec elle sous mes yeux. Après Camille. Tu recommences? Hurla Lena. Les joues en feu. Margot. Blessée. Riposta, et toi? Tu vis pour Sofia et Matteo. Je suis quoi? Ta consolatrice de service? Sofia. Entendant les cris. Intervint. Pas les chancelantes. Imposant le silence d'un geste las. L'amour n'est pas une possession. Mes filles. C'est un don. Fragile comme une danse sur les braises. Cette nuit-là. Seule dans le train de retour. Lena pleura toutes les larmes de son corps. La trahison de Margot. Réelle ou perçue. Ravivait les doutes profonds, était-elle aimable? Avec son passé fracturé? Élise. Alertée. Arriva le lendemain avec Thierry. Transformant l'appartement en un conseil de famille improvisé. L'amour vrai supporte les tempêtes? Dit Thierry. Sa voix grave comme le grondement de la mer. Élise. Plus nuancée. Avoua ses propres luttes, un mariage hétéro pour plaire à la société. Mais un cœur qui avait toujours battu pour les femmes. En secret. J'ai choisi la sécurité. Ma chérie. Ne fais pas la même erreur. Renforcée. Lena confronta Margot dans un café du Exemple. Entourée de modernisme catalan, ses façades ondulantes qui symbolisaient la fluidité de la vie. J'ai peur. Margot. Peur de te perdre? Peur de moi-même. Mais je choisis nous. Margot. Les yeux brillants. Confessa sa faiblesse, une insécurité née d'une enfance nomade, où son père collectionnait les aventures. Tu es ma constante? Lena. Ma mère calme après la tempête. Leur réconciliation fut profonde, scellée par un voyage improvisé à Paris, cadeau d'Élise pour recoller les ailes. Sous la tour Eiffel scintillant, elles se promenèrent le long de la Seine, mangeant des crêpes au sucre et rêvant d'un avenir, études à la Sorbonne pour Lena. Une galerie commune pour Margot. Mais le téléphone sonna. Impitoyable, Sofia. Hospitalisée. Réclamait Lena. Le cancer avait gagné du terrain. À l'hôpital de Barcelone. Sous les néons froids. Sofia murmura ses derniers vœux. Vis pour l'amour. Pas pour les regrets. Et dis à Matteo que je l'aime. Plus que les étoiles. Elle mourut à l'aube. Dans les bras de Lena. Entourée de Thierry. Élise et une Margot en larmes. Matteo. Orphelin à son tour. S'accrocha à sa sœur comme à une bouée. Et Lena promit, on est une famille. Maintenant. Toi. Moi. Et eux. La perte creusa un vide. Mais forgea des liens indestructibles. Les funérailles. Un mélange de rites catalans et français, guirlandes de fleurs sauvages et chants de cocteau réunirent tout le monde. Margot. Tenant la main de Lena. Murmura, c'est la fin d'un chapitre. Pas de notre livre. Pourtant. Le deuil raviva les fissures. Matteo. Rebelle adolescent. Accusa Lena de l'avoir volé à sa mère. Tu débarques et tu prends tout, cria-t-il lors d'une visite tendue. Et Margot, épuisée par le rôle de médiatrice, douta à nouveau. Une nuit. Après une énième dispute, elle fit ses valises. J'ai besoin d'espace. Lena. Pour respirer. La trahison. Cette fois.
fut un adieu murmuré à l'aéroport d'El Prat. Margot partant pour un stage à Paris. Reviens-moi, supplia Léna. Mais le vol décolla, emportant l'amour dans les nuages. Les mois suivants furent un exil intérieur pour Léna. Barcelone, avec ses rues vibrantes et ses marchés grouillants, devint un décor oppressant. Chaque coin de rue évoquant un fantôme, le café où Margot riait, la plage où elle s'embrassait, l'hôpital où Sofia s'éteignait. Elle s'occupa de Matteo, l'inscrivant dans un lycée français de la ville, lui apprenant à naviguer entre deux cultures, la fougue catalane et la mélancolie provençale. Élise et Thierry, devenus des piliers, l'emmenèrent en Provence pour un été régénérateur, champ de lavande sous le soleil implacable. Dîner où l'on parlait de tout, sans tabou. Mais le cœur de Léna criait famine. Les lettres à Margot, envoyées par pigeon voyageur moderne, email non lu, post Instagram ignoré, s'accumulaient comme des feuilles mortes. Paris te change-t-elle autant que tu me changes, écrivait-elle, imaginant sa bien-aimée dans les cafés de Saint-Germain, entourée d'artistes volages. Un jour, un appel, la voix de Margot, hésitante, brisée. Je suis perdue sans toi. Camille était une erreur. Ce stage une fuite. Reviens à moi. Ou laisse-moi venir. Leur réunion fut à Paris, sous un ciel d'octobre pluvieux, devant le Louvre où les statues de marbre semblaient juger leur vulnérabilité. Elles pleurèrent, s'embrassèrent, se jurèrent fidélité dans un bistrot enfumé, autour d'un coq au vin et de confessions arrosées de Bordeaux. J'ai trahi parce que j'avais peur, avoua Margot, ses yeux bruns plongeant dans les verres de Léna. Peur que ton monde, avec ses drames, m'engloutisse. Mais sans toi, je suis une toile blanche, inachevée. Léna, forgée par les épreuves, répondit avec une sagesse nouvelle, l'amour n'est pas parfait. C'est humain. Comme nous. Elles décidèrent de s'installer ensemble à Barcelone, dans un appartement lumineux du Gracia, avec vue sur les toits modernistes. Matteo vint souvent, apportant son chaos joyeux, guitare en bandoulière, rêve de musique flamenca. Élise et Thierry, acceptant pleinement la relation de Léna, envoyèrent des colis de fromage et de romans lesbiens classiques, signe d'un pardon mutuel. Le chaos trao survint lors d'une exposition à la galerie de Margot, une série de toiles inspirées de leur histoire, intitulée « Racines brisées, amour tissé ». Léna y posa comme modèle pour une peinture centrale, deux femmes enlacées sur une falaise catalane, symbole de résilience. Mais au vernissage, un fantôme apparut, Camille, l'ex de Margot, invitée par inadvertance, qui murmura à l'oreille de sa rivale, « Elle t'a déjà trahi une fois. » Et si c'était réciproque ? Les doutes ressurgirent, venimeux. Cette nuit-là, dans l'appartement, Léna accusa, « As-tu couché avec elle à Paris ?» Margot, outrée, claqua la porte, courant sous la pluie vers la plage de la Barceloneta. Léna la suivit, pieds nus sur le sable froid, le cœur en lambeaux. « Arrête de fuir !» cria-t-elle, la rattrapant au bord des vagues. Margot se tourna, trempée, les cheveux plaqués sur le visage. « Et toi ? Arrête de douter. Je t'aime. » Léna. Plus que la peur, plus que le passé. Sous l'orage, elles s'effondrèrent, enlacées, laissant la pluie laver les dernières toxines. « Pardonne-moi, » murmura Margot. Et Léna, sentant la vérité dans ce corps contre le sien, répondit,
Seulement si tu me pardonnes aussi. Nos trahisons nous ont rendues plus fortes. Le dénouement fut humaniste, teinté de la mélancolie française, par un happy end hollywoodien. Mais une paix conquise. Lena entama des études d'art à l'université de Barcelone, exposant ses propres toiles des paysages de Cadaqués mêlés à des portraits de Sofia, Élise, Margot, Matteo, sous leur aile, Fleury, composant des chansons qui parlaient d'abandon et de renaissance. Et l'amour entre Lena et Margot grandit. Lent et profond. Comme un vin de Bordeaux millésimé, des matins paresseux au lit. Des voyages en train vers le sud. Des promesses chuchotées au creux de l'oreille. Un soir d'été. 2 ans plus tard. Sur la même plage de Portliga où tout avait commencé. Lena offrit à Margot un anneau simple en argent. Gravé d'un L et M entrelacés. Pas un mariage. Pas encore, dit-elle, les yeux brillants sous les étoiles. Juste un engagement. Vers nous. Margot, larmes aux yeux, accepta. Et elles dansèrent. Pieds dans le sable. Au rythme des vagues une valse à la Debussy. Libre et éternelle. La vie. Avec ses mensonges et ses vérités. Ses trahisons et ses rédemptions. N'était plus un fardeau. Mais un poème vivant. Lena. Fille de 3 mères biologiques. Adoptive. Amoureuse avait trouvé sa place, non dans un pays ou un nom. Mais dans le cœur battant de celle qu'il aimait. Et sous le ciel catalan. Teinté de bleu provençal. L'avenir s'ouvrait. Lumineux et incertain. Comme l'amour lui-même.